Ҫуллахи каникул ҫитиччен вӑхӑт нумай та юлмарӗ. Ачасен канӑвне йӗркелеме паянах хатӗрленме пуҫламалла. Хальлӗхе лагерьсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса 100% тултарма палӑртаҫҫӗ. Кун пирки республикӑри кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекен ӗҫе тимлекен штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫулла ачасене лагерьсенче канма пӗтӗм майсем туса памаллине каларӗ. Пирӗн тӗп тӗллев пӗтӗм саккунпа пӑхса тухнӑ япаласене пуҫласа ярасси. Ҫавӑнпа та эпир паян тепӗр хутчен тӗпчесе сӳтсе яврӑмӑр ӗнтӗ. Пирӗн хамӑр енчен тата мӗнле хӑрушсӑрлӑх мерисене туса пымалла, пурнӑҫа кӗртсе пымалла. Ҫак ачасене пӗтӗмӗшле пӗр енчен канма май пама, тепӗр енчен вӗсен сывлӑхне сыхласа хӑварма май пултӑр тесе. Эпир ҫак ӗҫе хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. 27 мартран путевкӑсене сутма пуҫлӑпӑр. Енчен те пире урӑхларах правилӑсемпе ҫирӗплетсе парсассӑн, паллах, эпир ҫав правилӑсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хатӗр. Кану лагерӗсене уҫма эпидемиологи лару-тӑрӑвӗ май парать. Чӑваш Енре талӑксерен чир ҫаклатакансен йышӗ 50 ҫынран иртмест. Васкавлӑ пулӑшу больницин тӗп корпусӗ пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен кӑшӑллӑ вируспа аптранисене йышӑнма пӑрахнӑ. Кӑшӑл вируслисем валли 10 сывлӑх ҫуртӗнче 1195 вырӑн. Вӗсенче пӗр пине яхӑн ҫын амакран сывалать. Ҫуркунне шӑнса пӑсӑлнипе тата гриппа чирлекенсен хисепӗ ӳсет. Организм хавшанӑ чухне ытти чире ҫаклатасси те часах, ҫавӑнпа та лӑпланма иртерех. Ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Енре Раҫҫейри вӑтам кӑтартупа танлаштарсан амак ҫаклатакансем сахалрах. Мӗнле пулсан та сыхлӑх хатӗрӗсемпе усӑ курни, алӑсене дезинфекци туни, пӗр-пӗринчен метр ҫурӑ айккарах пулни хамӑра упрама май парать. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.